Seagadain fáilte roimh a cháirde go dtí páirc Chrócaigh ar an lá íomhann sa. De Chluiche ceannis churn Nicky Rackard na bliana sa idir Mhacha agus Sligeach. Be sé chuamh ar a leabhartéis a cethair. Tá sé na uain bheala an saim lá líon. Nó cé go bhfuil bríos dascaithe, gálagathe séideteach i dteo na canálach a chá. Muintir Sligeach agus muintir Mhacha bailithe isteach an sa. Lá mór den dá chunta den dá ar an sa. Mark Foley há taobhlim. An ar fad las síalta de chunta Sligeach agus de chunta Mhacha agus tá mín go léir ag snú le léol mhór idir an dáir. Tá go dainn bhí Mhacha ceannis maithagan go dtí agus asúlaginn le ceann eile na fórne Mhacha ar dúis. Weil ní mór na daoine gain deis immert is sécín de Chluiche ceannis i léir nach sinné dírecha á dhéanamh inmh an Máideoir Simon Daithí an séú Chluiche ceannis Nicky Rackard agus cháiche an buaiteige. Tá ahrú déanta an son sa líne lán chúil ag Mhacha. Níl an seananúir airtí McGuinness an an tasnú gortú beag a buinta. Tá gan na bhíidir 8 ó an McCann isteach. Bhuaig an fearlár páirce ó an choirí craobh idir bheannach ola le na chumann na fianna i 2016. Ahrú eile déanta an sanna lár na páirce ibre 16 tíor ná nevin tagisteach in áit Paul Gaffney. Cíimiad súil ar an lehasaí lár an son Owen McGuinness cinn se robach ar fad nuair tháinig sé isteach mar lán tasí sa Chluiche leithcheanna sé gona hiaráin fuair sé héna cethair an láud. Cin nach bhfuil Dean Gaffney a chábhlíonn is fé a há dulgus na bach na saoire agus é anna faointá de leo fuair sé deigín de faointí sa Chluiche leithcheanna. Maidir leis Sligeach bhfuil tá taithí ma ag an bádúir son Mark Bork fin drasa bhí sé an bhuiir na bhóigan comórtasáirithe sa i 2008. Chréis son i gcumpráid leis an lán cholaí ar chlé Kevin Kennedy a sé a tosnú amach leis an bhuiir síos tíir. Sé James Weir captain na fórne níl sé 8 bliana díag díis. Tá cúiguró chum an chalraigh na bheosamh go tosnú neamhan lecholaí Lord Liam Reedy in the mask. Beidh an lehasaí ar dheis sin é Gerald O'Kelly Lynch annach an óigh an deire seachtainna sa agus é gimmart leis na pelidóirí leis do Sligeach an máireach gine í bhálaí. An hens go me sé héin agus Keith Raymond ag malartú istechas amachliche le gabh an chluiche. Agus is é Keith Raymond an príomhna ascré agus néginn de faointí fachta i gceasta chluiche le cheannis. An ahrú bháin ar an seo Sligeach, Tony O'Kelly Lynch is tachtasteach in áit Shane Crowley. Agus imróide breatha ar an dáhéamh an sa a bharc Dean Gaffney an son an príomhna ascré atá ag Mhacha. An imróid ar fad an nachríon na pocan na séire agus an nachríon immert chumá tá sé faointe staid fáite géim lína agus tá an dain séir ag bhaint leis. Gan dátá cabhair i gcéhann son i measc na tosathe le héadaí an son bhíar cúgdíag Danny McGee há sé anna faointálta ar fad. Ní é dá faoi sin mar a dúirtú tá réimse le an scorála ag Mhacha agus sé Danny McGee ceann den forwards is fair. Tá 8 buinte fáite in ár na huaire agus tá sé ag immartá bar im líana. Seagadain ha míad nach mór olab chunamáin an sa barca Chrócaigh fé mar deirim an aimsú go híhann ar fad cé go bhfuil an ghaidh san na séide isteach a dteo na canálach agus beidh an chóir son ag Mhacha an sa sa chiad leis. É siúd an réiteoir James Conner ó chuntaún na gáil é siúd i lár na páircin son i neomh agus é díreach súlaich mead ar an gluthe ceannis sa. Fé mar deirim lá anna bhór do chuntathe is mó luaitear le cuasaí pelle agus cuasaí caide.
An dát agus níl taí ag na fórne a bheith ag immort a barc an Chrócaigh agus mar a dúirtú tá ghail áidir ag séad atá sé bhábhar ar bhacha sa céad le ach tá sé anna Rackard an ghail a léamh sa stad seo mar tá sé ag séad a hólas a bhus. Tá go dainn agus an réiteoir an son James Connors ach mór alla chun an slitar a chahabaisteach well tá Corthe Lowry Mar na bliana an nurig an son Sligeach agus sé se an carú Chluiche Ceannais in amach 5 mbliana ag ardbhacha agus an ráscar an son agus an slitar caitisteach agus buaite ag ardbhacha inis ach buaite hanas ag Sligeach iad son a dul ar an nún sí cad dain séireach isteach I Joe an stúa le Chrócaigh agus I Joe Gerard O'Kelly Lynch ach glanta agus glanta go maith ag ardbhacha ceann mór grí fada ard an son nach teantathe fachtan son hir ag Liam Reedy do Sligeach. Tugus chu bhfuil go dtí Rory McHugh sé se an darabát ag Rory an soham líonmhar bhí sé lena chumann pelle iascaigh an sa ag Chluiche Ceannais seoir na héidean hí slóhim líana Hartnash le ardbhacha inis agus curthisteach Joe Danny McGee mé chun a talún agus fachtarnas Kevin Banks de Sligeach ach well Cluiche díant an son agus dulta chun talún. Cluiche gan dátach mar a dúir tú a hí ina gráscar in bPáirc ag tá sachant le ach tá Sligeach ag géirí gan líróid a bhogad go tapig ach brina Cluiche ar a chuig Kevin Banks an uair sin agus tá an pucséir tá sé tiltte aige. Tá go dainn ar a bheith troig tíar na Nevin an son an a hrú díanach san a díanta ar idan ardbhacha beidir go bhaith sé cárta do rathaigh an sa agus gan ach nuúmid guile mithe tá go dainn cárta buí fachtan son ag tíar na Nevin an fearlár Páirc agus caiith sé bheith cuairmach as a hamach. An dát ní a bhéon bhailíse I mthúrimse le feicáin an uair sin nach rógíorsach I mthúrimse. Scata éidir faoi leáin bailithe timpplarin an sa peiscéile an chaid mór an líorthóid mór fada an son isteach Joe na dosathe Sligeach an son idir de Gerard O'Kelly Lynch cool anna luafachtaige gan an dá Newman féin I mithe an sa barc a Chrócaigh Gerard O'Kelly Lynch anna bháide rút ibre a héan. Anna bháide mar a dúirtú rút ibre a héan Líró díreach go dtí an cearnóg fórsé bhrise agus anna scóir fad. Kevin Banks a ríist féin líorthóid ard an son féin slitar agus fachta inis ag Rónán Cox de Sligeach. Cox fechann sé suas chuann sé líorthóid isteach Joe an stúa le chearcail an fear cían a ríist O'Kelly Lynch I mithe bhaig an son agus fachta Hartnash ag ardbhacha agus ag Renahin dóibh son. An sé siúd isteach sa chúneach uarbháin eile fachta ag Rory McHugh de Sligeach. Ceann das isteach a lár na Páirc an son agus fachta ag Conor Griffin. Conor Griffin ach fachta Hartnash ag ardbhacha a ríist uarbháin eile agus iad sanna dírig a giad scór a gháilteach iad dulta amach Harris an taobh líne. Cuma ábhríonn beag na bhíiseach ar ardbhacha an so. Bhí ach bhí sean Sligeach sean a chrothú an sin nach bhóg siad an líróid rómháil an uair sin nach an rudatá siad géire géanamh ná an spás a chrothú os cór Gerard O'Kelly Lynch atá I géimmart mar idir a ceardíag an is ach pucséir an is de Sligeach. Rory McHugh an son mar vís rá ó chéanamh an darabát aige an sa barc a Chrócaigh imlíana péisce tugann sé isteach go dtí O'Kelly Lynch tugann sé siúd féin Sligeach agus bhfuil pointe fachtan son aige. Níl ha sé sin mithe ar chlé agus or fóríl ach bhí cumann amachasa ar an níoracht áirithe son ó O'Kelly Lynch agus ina bheithe go dtí sa Chluiche. Se chuin ardbhachan is leabhlacháil déanta an son ar Dean Gaffney ach fós an sellh cimáta ag ardbhacha ceann fada isteach sa chuin an son go dtí Owen McGuinness. Owen McGuinness a tuairt féin Sligeach agus Owen McGuinness leis sé ciad pointe an son agus pointe deasa bhí ann ardbhacha. Anna faointe ar fad agus gaistrú éileann bhúil sé an slitar Trastan na Páirc Chróiche an spás agus anna chríoch. Anna chríoch go dainn mar sin pointe ag ardbhacha agus báide ag Sligeach se chuin ardbhacha a ríist le Stevie Renahin. Renahin I míon an slitar aige feith leithecinn tugann sé aige há sé inis ag Danny McGee. Danny McGee dúir sé feith báide ní thuair sé tuair sé feith faointe ach an count son íireacht
a bháin mithe fórílan is clé ag ardhacha. Bhí chansan son chance béidir bháid bharc. Gan dá chance bháid anarúthar an sin ó ibre déisteach Seán Tóil agus Chrócaigh sé an chance ach mí gur neachigh sé fórí. Le han Ellen so béidir ag ardhacha más féidir le an slitar son ag ramú ach an ráscar lár an son an lína dahat sa cúg agus is siad muintir Sligeach a hagan amach leis agus Ronan Cox. Cox gon sé stachad Joe ó Kelly Lynche uair eile é fachta ag ó Kelly Lynch. Fechan sé timpplair hénig, ten sé rothar a chana chosintin son ag Ciarán Clifford de ardhacha ach is caiilte uair eile co agus ó Kelly Lynch le leithíocht leabhlacháil dentin son anna chosint agus Puxéir amach de ardhacha. Roint cosint amach son dianta ag ardhacha. Ja, cosint cuma agus lábhar grimmar cosint tóir ardhacha agus Puxéir géilte inis agus tá seansáin chun dul síos na páirce. Agus chnic mar sa gluthe canisnig Christy Ring cecho fada sa bhí na báideoirí ábharta an slitar a chur amach agus hála sé ríist báta bháin eile an son nach fachta ag an lán Foley Niall Foley agus Foley chun sé amach i Joe lá páirce anna gháil an son ag Gary Cadden do Sligeach ach well cargéach siar an son Gary Cadden ach anna gháil dianta an son amach ar an déimhlíne. Anna gháil fad agus cé gur rinneach Chluiche tá an réitóraigh dul reis go dtíon céad Chluiche agus tá seansan is de Sligeach scóráil. Cé go bhfuil sé bhádán gúil tá seansán dar nói. Se chuúin is Kevin O Kennedy. Ní Kevin O Kennedy ach Keith Raymond a ha mithe siar ar fad an son chana seo hógaint. Ardaín sé builinn sé tugann sé féin spreoch tite sé seo istigh sa chearcail ar nó sa chearnóg ach well Puxéir amachchan sa de ardhacha agus bhí níocht san dachar a gine na gaothe do Sligeach agus do Keith Raymond. Se chuúin inis ardhacha a ddíraigh scór eile a gháilte agus an fearlár páirce Nevin a dul a ruthar fan na taobhlíne chun sé stachad Joe an leithchearcail le fachta ag Brennahin mithahaig ach tá Puxéir an sa do ardhacha agus obair má dianta son ag Nevin an sa mar an taobhlíne. Ja, líró cliste isteach agus anna chóimar idir na tosathe ardhacha agus seansan is chun pointe chur ar an lár. Agadain Dean Gaffney dahat sa sé pointe fachta ige sa chomórtas go dísa a bhfuil chiad pointe fachta ige tá agadain Dean Counson bradíarach ag Dean Gaffney ganach pointe bháine don na fórna is agus Puxéir desan son deslua de Gaffney. Yep, tasach me lena Hebron mar a déirfa agus anna hosach ag de tosa ó ardhacha. Lagháil an son ag Sligeach ach dó an cosantóirín son hir chun an dain séar a ghána más féidir leon slitar fiocha suas agus fachta agus go dain Puxéir do ardhacha agus dianta go maithe go tachtar neis sa chluiche sin báide luas an na scíle isteach. Agad out agus tá sé tá ardhacha cosint go géir istigh an so agus stocha go bhfuil an náhan ótar chonis chaníostíanta ar fear an chúne ó ardhacha i bredó chuil an reis ach tá sé tar socrú síos inis agus tá cumanna maithasa ar na cosantóirí ó ardhacha inis. Paddy O'Connor an son bainisteoir ardhacha agus cimát súlgéar ar an nimmertin sa. Beg an báideoir in is a prapáil chun an ceansa agus fé mar a dúirtá chéanamh an ghail láid an chóir láidir gaothain son a có sa chiad leathan sa agus chun sé ceann luús ba mór fad agus sé túrlington sa ar an lína dahat sa cúig ach is siad muintir Sligeach a tháinín an ceansa nach dimise an son dimise ó Seán Tóil ní ó Seán Tóil ach ó Kelly Lynch agus mithaach fan Harris an taobhlíne agus beidir go meach deis ar fogs lesan an sa ag ardhacha. Beidir chunig go sa cléthe dénach cúpla iireachtaí a chuig ar fóríach ní raibh mórrán á nach seansan is d'éidir a chuig Davy Bridges chun pointáil an Puxéir. Agadain Davy Bridges ó cuman chú cholinn sé féchan timppla ar hénig beidir go beála sé ceansa seachas tuairt an spreoch
Well, ha fear mo an Sathairn taobhlín agus níl duine ná daonlaí timpeall ach bhíon counting ábhar Ceatach ó Davy Bridges agus an bain sé ar wide a hin son ag Sligeach. Sé fachta inis insa ag Tony O'Kelly Lynch, Jahard Gerard sin na dul a ruthréanar tuairt féin spreoch agus a bhfuil pointe fachta gé Neil in counting yes agus fóríl. Well, Tony O'Kelly Lynch a hrú déanach déanta ag Sligeach a sé siúteach a histeach. Agus gimmert an son ó scóraigh Jahard Gerard. Ardmhacha agus Jabbacha an línas an ghána fachta harnáis ag Ardmhacha ag Sligeach agus ag Joe Starr. Siúd a fiachant chuige agus bhuaig an sé ceannisteacha Joe an stúil le cheorcail a ríist agus a Joe Kevin Kilmartin. Glanta amach agus glanta go fristin son ag Caelan Rice da Ardmhacha chun sé suas fan na taobhlíne ag sé fachta an son stig ag Danny McGee. Owen McGuinness in is agus siúd seolteach an counting ábhar Ceatach ó Mhacha agus tá deisna á chruthú ag Ardmhacha ach iad beáinín lubarnach sa tí an dearnach don Nuirt. A fé fachta harnáis acu a ríist agus ag Owen McGuinness agus ceann san ábhar agus in tíú ceann ha chuthar fóríl ag Ardmhacha. Ja, tríú ceann agus rih réhí seansé le chlách drochfuil ar an sliteach an rud atá spéisiúna goneachig Caelan Rice amach leis an slitartá sé antá lábhanúachtar géis. Mar sin Turlington san bPáirc ach fachta ag Sligeach ach mátá bhí sé ábharín scailtin san leis an cumán agus puc séir isteach Ardmhacha agus deisicha na fórne chur ar chótharaach. Ja, agus céanar thosnig Ardmhacha go hanamh fad tá sean san is chun dul chóscóir agus big lucht banistíocht Ardmhacha páracha chun chóir agus ruúí conbhrí beag siad sásta taréis an tosach a bheith ar chóscóir agus tá sean saona an bheartaí anamh is. Dean Gaffney agus sé sa daráitar an lista scórála Igor Nicky Rackard im léana agus tuairt féin spreoch agus in counting mithe ar fóríl Neil. Tá sé amach tuastaide go dtí súil I tabhaic agus cíimiid Cadíorfá marc raibh pointin san ná ná raibh. Nílam cinnte go hundúil fáin tú léadón an gúlbáir agus ceap mé an sort body language a bhí go raibh sé fóríl ach nílam mé cinnte agus beag an freigra a gcuin anis. Cíimiid an son irid na fríde ar chlé agus ar fóríl agus bhí deise Ardmhacha an son agus ag Gaffney bhí rá go raibh sé sa daráit ar an lista scórála I ggur Nicky Rackard. Má gainn sé níos mó ná rá cheann diaag de faointíine bhfuil be sé ar bara ach péisce le an puc amach tócathe agus Sligeach is sellibh I glitar le Rory McHugh an chudin slitar feice go McHugh go dtí so seo isteach sa chúine ach an bheart díanta ag Tiernan Nevin mar an talún á chlúdach ag Nevin agus ní raibh sé animnithe le tasnú na grain in is glána suas a Jonah Dosathe. Fachta an son ag McGuinness íireacht ábhraíonn scailteacha scail lechailte ag an báideoir an son bhfuil bhí seans leis mar bhí an tosaí díanamh isteachid agus seans ag Dylan McGennan son agus seans dé leis an báideoir agus puc séir amach an is beag ag Sligeach ach cíimiid an so bhí lehans ag Ardmhacha ar bháid an son. Bhí lehans ag Ardmhacha ach rih an seansin bhí seans ag Ardmhacha an slitar a chur Harris a trasná nach hepper ón McGuinness an uairse an agus beag siad ag iireacht a bheith níos críne sa tóchaí. Anna bháil an son ag Sligeach agus ag Conor Griffin dómh son chun sé amachchan so go Gary Cadna tuairt féin spreoch agus Cadden bhfuil íon iireacht son leis ar fóríl agus seachas an báide son an báide luas san fuidir tééis gáinneomint níl an scór fachta ag Sligeach agus be siad ábhíon buartha fé sin. Beag siad buartha agus cé gohfuil siad ag cruthú seansanna níl an cruinneas le feiceáil in a chur agus tá deachreachtaí le feiceáil leis an gcué chuma. Tá go dainn fé mar bhí árá go tan gléis saol san áil agus cé go bhfuil an chóir ag Ardmhacha is dechar léamh tuairt féin spreoch an son do Ardmhacha bhí Dylan McKenna agus Dylan McKenna echiad faointe agus anna fórne ar chótharaach tééis an iireacht ag Dylan McKenna.
Yeah, an scorer fad agus an líro díoch isteach go dtíon Spórt agus bhí sé an deis a hapú tris sin. Tamil fad de seach nóint idir scóran an son agard bach agus a tuairtfein Spruc báta ó bháin eile an son bhí óin McGuinness an dara pointe ag McGuinness agus an ngobsáte chun cínan is agard bacha. Yeah, an scorer fad agus puck amach an a hapig. Puck amach tapig agus é lechailtin son ag Sligeach a fachta ar neisicha. Ceann fanna talún isteach ach hir an son a cosint hí Stevie Renahin an a chosintá dhéanamh ag an dosí Renahin an son. Ach fachta ar neis uair a bháin eile ag Sligeach. Ceann tóiste isteach a Joe Cadan a ríist, Cadan a dul a ruthar éanar Bert Chrócaigh an slitar mithue ach fachta ar neisiige. Scum a péiscéal é mar há puck sér isteach agus deis ag Sligeach anis ag giad pointe a gháid an sa bPáirc Chrócaigh inniuh. Agus tá scóir taiscáil go géarúthe níl scór feite có fórsíad an cóil agus rinne Gary Cadan go hanamháin an uair sin chuir sé an líród go smach fiocht sé an tal bheith agus rinne sé dearúthar tríd lána cosantóirí agus tá an puck sér tiltte ag seansaigh Sligeach inis. Agus mic mar an son carta buí fachta captéan na fórna Stevie Renahin. For sé siúd grad am All-Star go mórtas Christy Ring an nurig agus well bar leis gan an carta buí san na gáil cho luas a chluthe. Péisce le Keith Raymond an son chiad pointe an son de Sligeach agus gíorghá ag Sligeach leis an pointe son. Dát agus tá sé go hannach ríon an puck na séna tá 8 géanas fithe agus gácúil feite géimlíana. Se bhuiine níos a ríist ard bhacha ag gafa go maith an son an má ag dín gafní an slitarach chaúnta go cíosach cotíanta a fachta ar neis an sa agus é fachta ar neis ag Patrick Quindóh son agus puck séir géalt an son ag Sligeach agus well an immert amach ó ceann na páirce céan áfuil siad rófuointáilta leis na hiireachtaí tá an dá fuireann son immert go dtí seo. Tá agus rihréhí seansaigh Sligeach an líród a bhógach bhí sí róhóla leis an bhuiile agus fuair ardmhacha an seileh agus seans mhór chun scóráil. Seo chun Gaffní is a tuairt féin Spruc agus pointe facht an son ag dín Gaffní sin an dara pointe Gaffní go dtí sa chluthe agus well fé mar deirm é anna faointáilta os na puck na séir. Anna bhartaíocht déanta an son do Sligeach ag Conor Griffin a dul ar ruthart an te pass amach ar chríán go Joe Starr inis cad dhéanamh Starr tuair sé bheith an Spruc go dúrthaigh Starr féin Spruc ach an ceansan mithe ar fóríl. Well Joe Starr bín te gimmarte chuid ammána le coolímar a gúnta na Gailí ach ábhrín lubarnach leis an íireacht áirithe san. Yeah, beagáí ach an líród dearnach tá siad ag tippe leis an líród dearnach Sligeach agus ba ceart go mbeadh siad a bhd níos crín. Se chun ard bachan is pass dasan son go Patrick Quinn a dul a ruthar éanar Quinn cad a dhéanana sé dúir sé féin máide well iarachtaí se leh an son ón gosan tóir Patrick Quinn beidir go raibh sé lehans ar bháid an son nach mar sin hen pointe dasfachtaige. Anna faointe ar fad agus anna ruthar ar fad tríd lár na cosantóirí agus heispáin sé Chrócaigh agus críocht an Scott rééis sin. Se chun Sligeach anis agus Joe Starr a ríist. An dar immer díanta ge le nuamantí beag an nuas Starr a tuairt féin Spruc ach well há puck séir géaltain sa péisce le agus Joe Starr an son tuairt féin Spruc ach bhí sé chuir fórílige. Bhí sé chuir fórílige tá nó go bhfuil puck séir feite có agus seans a ríist a Keith Raymond pointáil agus mar dúras henne tá Keith Raymond go hannach ríon na puck na séire agus tá seans olmhóraige chun pointe éas gáil. Well seanan dúr eile ar an bhuireann sa se Keith Raymond bhí sé i gimmarte gluthe ceannis 2008 fuair sé báide agus 8 de faointí agus sechan sathe an bhblionn diaag na dhéag san na tuairt féin Spruc agus pointe fachta an son ag Keith Raymond. Leis de brathir lehéadí son bhfuil an taithí i ggé ar na cluichí mórasa. Agus tá taithí sin tá sé an a háhachtach ar fad go háirithe nó an risin tú cluiche ceannis in éon grád. Ard bachan is sé dírig pointe gáilteach an slitar mithir an dalamh agus seachún Sligeach le Ronan Cox. Níl duine timppla ar chun sé pass dasisteach a Joe na dosa hin son
cosint hir diantan san hir ag nevin Mhacha Dalamh agus Bert Chúr Cahar dír a gé gárdach ach bós níl bartíocht dianta géine go dtí go bhain winter ardbacha níos Clifford chunte ceann fada isteach I Joan le chiorcalach fachta hir an san a ríist ag an bhar san Rory McHugh a sé luite go minic agam ceann das fan Chluiche na Parkin son I Joe Gary Cadden ach chun Cadne inse iirecht ar é smachtú ach an ceann san mithe amach thar se taimhlíne. Sé ní raibh Gary Cadden in anna a chorfaí smacht in éachar agus chuig an slitar har an taimhlíne agus sean sa ríist de ardhacha únsaí dhéanamh le puck séir an taimhlíne. Céimid anna dé teachta stechan san de ardhacha I bhfuil fiche cuaig Nathan Curry agus é a teachta stechan san in áit ó an McCann an lán Foley agus gandát níor bhór McCann animne letas nó I réit na seachtaine a chobeag ach seachúninis Nathan Curry mar lán Foley. Beidir go bhfuil sé sin déanta ó héamh tacticíide mar níl siach ach ag fágáil Bert sa lán lína contosaigh agus Sligeach mar sin agus Cadden ceann mór fada isteach a Joe an lechiorca le fachada ag ó Kelly Lynch anna gháilin son ag ó Kelly Lynch a dul a Joe an bhaide ach cosint don scud dianta an son hir ag Ciarán Clifford agus ach an ceann san an iirecht é ghlana ábhrín scailteach ó Kelly Lynch eile an son sé sin Gerard chun sé trasna na páirce agus é fachta ag Raymond inis mithahaig é fachta hanaisige puck séir isteach an sa ag Keith Raymond lehansar bhaide an son ag Tony ó Kelly Lynch. Lehansar bhaide anna gháil ar fáid ri sé díreach tríd a cosantóirí ach anna bhrú ar fád ó ihre séad arhacha Ciarán Clifford agus bhí sé anna líróide bhla amach ach a ríis lábhar ar grim tosaí Sligeach agus seans do Keith Raymond puinte áil. Seachún Raymond inis iirecht de Jonas Brice a sí ard, a sí díireach agus a bhfuil sé sin tá go dain sin an tíú puinte fachta ag Keith Raymond agus á siad a brathir Keith Raymond chun na puintí san gáiltóir. Tá an dát agus tá cumas scórála aige tá sé gimar go hanamhar fad agus tá sé go dain séireach ag tosa ardhacha. Míidir chóthach agus seachún ó Kelly Lynch, Gerard ó Kelly Lynch. Tuair sé siúd fens beag Gerard ó Kelly Lynch. Bhfuil sé crain tá go dain anna gá faointe fachtan san lenúmta nuas ag Sligeach agus ceann álinn an son ó Gerard ó Kelly Lynch. Anna chríoch ar fad agus is man rud eáil an méid sin mar tá siad go hanamach chun gachar díanamh seachas an críoch agus an uair sin bhí siad an críochtáil. A Gerard ó Kelly Lynch sé gimmart le furin sínseirt ligi go bhí sé 7 míonna díagdís agus bhín sé gimmart chaide chomh má bheith sé gimmart máireachta Sligeach peiscéile seachúní a ríis le Joe Starr chun sé stechan sanna go dtí Raymond í cailtige fachta hana sé gád bacha agus ag Paddy McGrain ceann mór fada isteach a Jones na Carnóigan san nach fachta hir ag an mádór sin Mark Burke an Shannon Dúr ghanan Sligeach an isise Machad iad take isteach iad ábhraí níos a faoin táta le nuaimtí beag an nuas ceann fada dain séireach isteach ach tarachar chosantóirí an cosantóir le cos an son hir Ciarán Clifford déanamh anna bheartaíocht. Ceann dain séireach eile an son nach na cosantóirí an uachtar uair a bhain eile an son hir ha Kevin Banks de Sligeach ag glantan son ag Banks suas Chluiche na Páirce an raibh síach ní raig Aige der an mar taimhlín an soch agus well iirecht sais ard an son ó Conor Griffin Sligeach imróir ardhacha bhíon fi sé sin ábhrín dain séireach agus gan éon gá leis. Ábhrín dain séireach agus chumá leis sin ábhrín ard chumá leis an gramú ach nuair atá spéisiúlnis ná go bhfuil ardhacha in búla ní róid go tapig agus go fada tá carta buí agus tá sé tiltte aige. Tá sé tíiltige tíimiid an sathríiste gan éon gá leis mar bhíon immert stoppathe péiscéile. Well sort gólan sa grímas dócha ach tá siad ag ardhacha ag búna líróid go fada agus tá sé sin arúnach na cosantóirí ó Sligeach mar tá imrá breise cos na cúlathe. Tá go dain agus well bhíon immert tasna hin san nach a gléite siar hanaise ag an réitóir
agus Patrick Quinn fós an dalamhach éidir hinna hasamh inis agus olamh chun ómána a ríist. Agus tá lethlína chúl Sligeach tá siad ag immer tarmóna bort inis tá siad ag déanamh únsaí ar gachlí roid agus ag bogad chun tosaigh. Ó Kelly Lynch leis an puck sleasa an son mé fanna talún isteach ach an son hir Davy Bridges dár bacha Bridges ra sé rothar tuair sé den Nevin iirecht mór grí fada isteacha Jo na tosathe ach uair a bháin eile an son hir há tóchant cosantóirí ag Sligeach agus Ronan Cox ach caiiltecha I fachta harneise gard bacha agus ag Dean Gaffney agus tucha ag Dean Gaffney agus bhfuil Cluiche díanta an son ividirtí diaag Stevie Renahin agus bhfuil pucséir tílte an son ag ard bacha. Tilte agus tháinig sé mar bhí siad ag ná well ní raibh mór an béidir cosint míad lethach a bhí annach tá seansan is ag ard bacha cholín eile a áil. Gaffney dírig na fórna chur chóthra go ríist agus a bhfuil an bhart díanta i ggé tá go dain agus go dara fáisnéan tíú pointe ag Dean Gaffney agus bhfuil na puc na séir crín go maith an dáirin. Tá lá na thuaire agus tháinig an puc séir sin ó de bhar an rátébre bhí ag ard bacha agus bhí si in an silehan an slitaráil ar eis. Ard bacha uair a bháin eile agus Ciarán Clifford á chur isteach Jo na dosathe fachta an son istigh ag tól agus bhfuil raibh sé ábhríonn scaoilte leis an cumán bát a bháin eile raibh sé sin ábhar Ceap mé go raibh sé ábhríonn beag nílim cinnte well níl foxéir mo thunim sé sin beidir flicáil úntaach is tócha agus scilúntaach beidir go raibh foxéir rihréach nílim cinnte ach Gaffney ríist leis an buc séir an son agus Gaffney há sé chópuintáalta leis na puc na séir an cearú ceann fachta is ag Dean Gaffney agus an ngób chuirthach an cíine ag ard bacha uair a bháin eile. Agus crunne sonna puc na séir iáil gin ó Dean Gaffney tá sé gimar go hana bhar fad. Well, puc leis an sod a ard bacha ó gandát víidir an so hana bhí sé seo an 7 Cluiche Ceannais ag den gomórtas áirithe so ag ard bacha sé buirte fé rócha sé seo an cearú ceann le 2 mbliana nuas agus well jasló a bheith ar an giadmhuireann chun an tíú ceann na comórtaí seo a bhuachant a sé buirte fé rócha péis geile seo chun Sligeach agus Ronan Cox isteach a Jo an lánta sín son nach mithe ó Keith Raymond an bouta son agus ard bacha cosintana bhá díantacha Stair Finn Slitterarden son agus iirecht mór grí fada Jo na Carnógan son ó Kevin Banks a sí túrin tá sí fachtan son ag an lánta sí casanse slíomháin slí eile ach an ceann son cosanta go má Kevin Gilmartin well fuair sé tíomháide I Cluiche Ceannais Lowry mar an nurig agus well bhí sundain téireach ach ní sé ó faointáilta. Agus an rud atá le feicáin sin an buntáiste atá ag a got nuair a bhína imróir breise a got sna cólathe agus bhí berte cosantóir an sin agus bhí siad an níróid a thuirtamach thar an taobhlíne ach bhuiile 65 is ag Sligeach agus seans eile ríis scóráil. Keith Raymond mar sin leis an buile 65 hí sa caintear an trí máidir fuair Keith Raymond sa Cluiche Ceannais Lowry mar an nurig báide díanach a fuaig sé a bhuaig an chluiche san dóibh in Lancashire agus gan é an botún déantan son ag Keith Raymond ón buc 65 agus well há sé I cimimiid Sligeach san immirta tá. Tá sé an dúd. Ard bacha ó báta bháin eile annach chosint báta bháin eile ag Sligeach an son agus ag Rory McHugh annach chud immar díanta ag McHugh go dtí sa Cluiche Ceannais chur an Nicky Rackard seoltaisteach ag Gilmartin an son trasna na páirce agus McHugh tééis leannacht lena ruthréanna seo chuin McHugh sleis céim deas an son ó McHugh a tuairt ben spreoch ach an ceann son mithe ar dheis nó an bhfuil míad amach sa staide níl an mair fórne níl sé róthléir fé cad árá an son aige. Tá puc séir
Tiltte ag Sligeach an orsin sula bhúil sé an slitar bhí feol déanta chur ceantas na cúla ardhacha a chomáin isteach go mídleach agus sin sa ríis Keith Raymond cúnaíáil. Keith Raymond agus an 5 pointe fachta in nómh ag Keith Raymond agus anna faointáilta agus well Anna bha os na puck na séir agus os na puck na 65. Se mar sin bfuil an ragra ag ardhacha níl mar seo chuin Sligeach báta bháin eile agus Conor Griffin a dul ar ruthar. Tugann Griffin weige de Kevin Banks ag slitar cailtige anna chosint ag ardhacha an son ach mithe ar an dalamh agus Sligeach I ddíorg ag ardach bhfuil sé fachtan son agus well gúile anna ard an son ón I bhí de 5 chluiche sin Kevin Banks hí an slitar cailtige agus beidir go raibh fostrachas áirithe an bát áirithe son. Góling an ard ar fad ach ní raibh mar an mailí seán cé go raibh sé dain séireach agus anna luas a ríis Jarmúsáis liobernach an son ó Kevin Banks agus beidir go raibh an carta buís an tíltige. Tá sé tiltte an dót ach sin sa ríis agus an rud atá saléirean is ná go bhfuil an Bertleids Keith Raymond agus Dean Gaffney go hana chrín an na puck na séire agus tá dáir ag brach go mór ortha. Seo chuin an tanna daois Nathan Curry leis an boxéir Curry luas ba mór grí ard ach an Counson a dul ar thaobh na lámh clé agus fachta ar neis ag ardhacha agus ag McGuinness agus uair bháin eile a bhfuil sé cíochna stig sa líon tá an báta son well bhí chance ag Sligeach an slitar san na glána bhí chance ar bháid in riimiis son beidir ag ardhacha ach ag cíochnathe is stig sa líon tá an son cíimiid an so báta bháin eile. Bhris an slitar amach agus rinne cúlbar a botún an óir sin agus cúl beag atá le feicáil sin. Bog go maith an son agus well botún ón Maidir Simon Daherty sé seo an séú Chluiche Ceannais ag Daherty ach ní bheith sé róhástal in émartid son. Rís puck séir ag Keith Raymond mar a dúirt mé tá sé gimar go hanamar an na puck na séire agus tá sé go hana chrín ar fad ach féidir na mar chumá go bhfuil siad ag bra go mór ar agus Raymond mar sin leis an boxéir agus bhfuil sé crín tá go dain ní cheartta mín ceis fiúna chur sin an 6 pointe ag Keith Raymond an sa agus iad a bra anna bhór ag bra anna bhór agus an rud bhfuil mar nachhfuil réimse le an scórála agus bPáirc níos mór scórála ag na himóíile ar a bpáirc. Seo chuin ardhacha an sellh cailteá a chu fachta ar neis an son ag McGuinness dóibh ag caiilte ag McGuinness bhfuil sé ardathe ige níl ag fachtan son hir ag Joe Starr de Sligeach a chamáin cailteige mátá an son is ag díar carú leis lena chamáin há Gary Cadden a fachta ar neis ag Dylan McKenna ní sé luata puoine gin tugann sé rinne hinna dul ruthar réanar Bert Chrócaigh an slitar fós na heilemh pas láimh an son agus Chluiche dianta ar an dosaíon son agus beag pucséir isteach ag ardhacha nach Chluiche an son ar óin McGuinness cíimiid an sabáta bhaine le. Agus cé go bhór Stephen rinne hin an sellh an slitar heaspáin sé an luas agus Lehans ar puck Éireach an son beidir bhí sé gargamad an garnóg. Ní raibh sé mór an taobh mód an cearnóg agus ar imime cearnóig agus tá seans ag ardhacha inis agus an rud atá díamach ó thaobh an cluiche tá sé tá an rá ébre go hanamhair ar fad tá siad ag obair go dtíogur socha ach an méid atá scórálathe ag an dáireann tá an trámlach ón na puck na saoire. Bhí sé anna ghearú fad an garnóg an bát áireach san nach is tócha go raibh Chluiche dianta riimiis san chomá. Nílim cinnte an méach Sligeach gearán dá méach puck éire chéile feicáil. Ní raibh mór an i mar thornate i mar thorna.
Seo chun Gaffney inis leis an buc Sair agus an 5 pointe fachta ag Gaffney. Well, ha sé cín fachta ag Keith Raymond do Sligeach, ha chu cín fachta ag Gaffney do Ardmhacha agus tíómatí do am cútih gortathe ag gcuinn sa chéad le. Sligeach Jasló pointe gáilt rim dhearan na himmartha. Seo chun McHugh annach chuid den slit a láb seálta ag siúd iirecht mór fada isteach a jo Gilmartin a tuairt fan Spruch a chu ábhrín fada amach. Beidir go raibh siad a cheartaige é thógann beabog an son na feith Camelín féis géile puc mór fada amach an son ó Simon Daherty. Séú chluiche Daherty anna gháil an son ag Ardmhacha has das siar an son go dtíon anadaí Nathan Curry tuairt fan Spruch agus pointe anna bhreá ar fad an son ag an anadaí Nathan Curry. Ní tháina sé isteach Lashley Cheat an chiad lehan son agus pointe anna bhreá an son weig. Anna fásar fadar ón beginnas taréis go bháil ar an slitar agus anna chríoch ar fad. Se mar sin Ardmhacha a ríist I sellibh an clitar iirecht mór fad an son ag McKenna isteach sa stúile chearcailach a glantamach agus é glantamach go maith ag Sligeach leis sé sanna díor ag an scór dearnach a gháil frimis an brise lethám Ronan Cox inis. Cox isteach I Joe in lína dahad a cúg Gilmartin a Cadden inis. Cadden a dúir sé fan Spruch dúir sé ach placáil úntach an son ó Patrick Quinn anna chosintar fad an son ó Quinn mar níor bheith rudabháin sa cheann an son ag Cadden agus bin pointe ag glantamach a facht an son hir ag Sligeach a ríist. Star inis a dul a róthar. Star bhuaile sé isteacha pas scaoilte an son agus é fachta hir ag Bridges ach Bridges hénig scaoilte a tuairt fan Spruch an son bhín bhear lár Páirce agus pointe den scoth an son ag Ronan Cox an chiad ceann an son ag Cox agus sé ráf fas scaoilte chuan taobh don immert pointe anna as an son ag Cox. Anna as ar fad troch fas ó Ardmhacha ach nuair carta buí go bhfuil sé. Nuair a tharla an deis bhí Sligeach an a hapú ach an rud atá spéisiúla is ná go bhfuil nach bhfuil Sligeach an imar a breise sna cóla a hachaint. Sné díad a cha agus seo chun Sligeach a ríis beidir meach pointe eile chur mis an brise lethám Cox a hadíirteis pointe gáilteach an count san ábhíonn scaoilte agus é fachta an son hir ag Nevin agus é fachta go hála in ige agus beag puc Sair amach an sa ag an máidóir agus is tócha go bin a bheith sa chiad le. Troch fas a ríis ní pas a bhí ón ná seansar a gúlach agus puc Sair tilte. Anna gháil an son ó bhain eile ag McKenna do Sligeach tuchaigh go McGee an slitar mithaigh anna chosint an son hir ag Rory McHugh anna mar diontaigh McHugh do Sligeach go dtí sa chluiche Ceannais seo agus puc Sair fachta inis ag Sligeach puc Sair amach agus well tá míad istigh sa nómad dearnach dám chútibh gorta hinsa agus ná fórne chorm go maith le cháfuoin teatra. Chorm go ní mór an idir na fórne an rud atá canúnach ná go méid an cána gaotha ag Sligeach Sathairn le beidir go níanaigh sé an difriocht. Seo chuin Ardmhacha báut bhain eile an pas son ábhíonn scaoilte agus é fachtan san hir ag Kevin Banks. Banks go Cadden iirecht mór grí fada deach seo a bheith an séireach fós ach é scaoilteach ag an máidóir Simon Daherty. Taí na mlíon ag Daherty son bhí ag go dtíireach cad a bhí ar bunaige. Taí ach troch fas ó Sligeach an óir sin Gary Cadden drochlí ród isteach agus Sinné mar sin in chiad lead a chluiche Ceannais Nicky Rackard na blianas agus well na fórne níl puoin atra nílach an dá faointe son idir Sligeach agus Ardmhacha sa agus sin chluiche go mór idir dhá cheann na mea agus chluiche tainebhach go dtí sa an scór lethám Ardmhacha a héanna 10 Sligeach a héanna 8 agus chluiche tainebhach go dtí sa cé go bhfuil an immert ábhíonn scaoilte ón inis sa ríist. Tá sé tainebhach an dót níl mór an mar a dúirt mé idir na fórne. Tá seansanna ag an dáireach tá siad ag strachail chun iad a hapó ach sa Sathairn le tásúla aá go méid feabhas ag tachta ina gcuid immert. Agus ní raibh puoin mithe nechar nuair a fuair Sligeach an báide luas an céimíd an sa ríist bPáirc.
Ja, ag tasachna an chluthe anna chríoch ar fad féachar sin báide san angach sa chúne agus ní raibh seansa ag an gúlbára é stoppa in éachar anna chríoch agus anna hosach de Sligeach. Ba godain agus ábhíonn don ábuint leis an gúla fuór ardbachan son cíimhíad an son a ríiste an thug séir mór fad an son. Mór fad a cégur thóga néit an choiré chuig sé stachar imime le cearnóige dóbailte ar an slitar agus rinne an cúlbáir sortportún is tócha ní raibh sé siúráilta ní raibh sé cinnte cá raibh sé nó cá raibh an líróid a gáil. Se mar sin an immerte do rácheann na meán sa bar go Chrócaigh i gcluiche Ceannais Nicky Rackard, tá míid chun brise beag go hógann tacha bemí liveríist don dara le. Today's attendance, 5,160. 5,160.
Aghaidh fáilte romh Ceannais go Páirc Chrócaigh sa leabhar mo gluthe Ceannais chorn Nicky Rackard na blianas agus ard bhacha gá faointe chun cín Sligeach héan a de le 98 agus well fógraíochan san ó chéanamh 5,000 ciad agus 60 duine a tháinig isteachchan sa go dtí an tí chluthe Ceannais an satha gimríocha neamh chluthe Ceannais Lowry Marr, Nicky Rackard agus Christy Ring agus lá an bhór de sécín de chuntaithe a míidir fnachtanis leis an dá ar an tachtamachchan sa ach mar deirim lá na bhór dus na fórne agus gandáin na tailig agus na daine bhíon á leanúnt mar forhór go chéan chuntaithe bhí gimmar te neamh sé an amáíocht an dara cluthe háca. Agad is lá speisialta do gach chuntain is inóvé mar tá seansaigh na himróirí go léir immert bPáirc Chrócaigh. Mar is springlóid ná físeigh ag gachin mór nóir bhíonn sé fása nuas deis a bheith ann ar an léantas cosúla sin. Aghaidh agus muintear Sligeach an san agus well lán sásta fémar a muintear ardbacha chomá agus well scéalt stáis taiseach ag Sligeach bíidir áirithe nuair a thosnaigh an srá in the rig of Avilisa Hochdiag, be there are an Wiran Abishle Oman a visa teed, Agus, well, Anagol Hankin Diantica, Leblian Gillenwas, Water, Curran Lowry Marr and the rig, Agus near Queen to a chance of Chashan Ordu came a goody Curran Nicky Rackard, Ach, Hechanoviat and Sussex Canis, Anna O'Brien of a co. Anna O'Brien of a Gondout, Agus, Morador to Tadal Cookine. Déanta có scéal mór scéal Sligeach tá siad ag feabhsú ó bhliain go bliain agus inis tá siad lé Ceannais Nicky Rackard agus seans dul go dtí chun Christóir ó rion sa céad bliain eile. Agus spéisiúil go maith gur bíod Sligeach an fuireann connachtach is Daithí a fácathe sa chréibh mian agus sláán fácathe ag an bhaile bheis, but beidir ná dearmí faoin féisin ar agla go bhainte na gailí i gceiste. An ceartta gáit, well is mór an trú heh muintear na gailí dimar siad, well ní raibh siad go háan lágam líana ach mí an dát ag buint lóthab mar ó heh an tora I bPáirc Fearnil agus na torthaí a tharla I ré craobh online mar bhí nach Garmin tá nach Garmin an a bheith lé Ceannais na lein nach ní nach lé amháin búte có ach chríochtaí siad ar scór sa trí cluiche comá. Aghaidh sin nach mór olh chun amán an tusa dara le agus well stólim goil an réasan sais neartathe ábhar agus be cór san ag Sligeach an susa dara le mar sin seachún inis an dara le san agus díreach ar an buinte baise Joe Staradol ar ún si do Sligeach an a bhartaíocht dianta cosantóirí ardbachan san. Ceann scíilteisteach an san sa chúine go dtí Danny McGee agus fachta ag McGee, Seachún McGee ar ruthar éanaar inis a tacht Tráchtaireacht an san bhí Cox Sligeach ceann dain séireach an san isteach Joe na Carnoige agus McGuinness bhí sé tuairt bheith báide agus sábháil maith an san ag an máidóir an san de Sligeach Mark Bork. Agus Seachún Sligeach ó bhain eile óireacht mór fadan san ag Rory McHugh há sé fachta ag Cadan inis, Cadan a dúir sé fens beo Cadan agus well anna chosint ó bhain eile diantan san ag ardbhacha agus ag Cailán Rice ach nílim dain séir san múchta fósacha Seachún Sligeach agus a tuairt fens beo an báta san do Sligeach de bhí Shane Crowley ach an count san well is stáilm go míad amach tuastaid a rís go dtí súla teach. Stair a ríise an haháil ó chulbáir mar bhacha Simon Darty an óir sin agus díreachtar éis sin bhí Sligeach an únsaí a dhéanamh ach an isteamid ag dul húsáire. Aghaidh súla teach feidir rinn in bátas sé fóríl. Tá an iirecht san ar fóríl beag an níl mór a tacht ar an scáileán an san agus well deis an san acu ach éimithe ar fóríl. Ní raibh cuman na Mhacha ar rinéachar ach an rud atá le feicáil inis ná go bhfuil an dá iarrainn ag obair go hana daon ar fad go háirithe na cúlathe agus cé gur hip ar Sligeach agus ardbhacha scórna áil hipórtha mar bhí na cúlathe go léir ag obair go hana dhéon ar fad.
Ciarán Clifford an son ábhrín bacach do ardbach agus cíimiad an son chomá go bhfuil Shane Crowley Ibri Chidiag take histeach do Tony ó Kelly Lynch an son ag an mris le hán bhí Crowley anim le letas nó ach chusnig ó Kelly Lynch an áit péis ge le seachún Sligeach a ríist agus an chóir gaothe sanna có an ceann san dain séireach ach an bheirt dianta ag ardbacha agus glanta amach an son go Joe Lord Park fachta inis ag Dylan McKenna dóibh son ach an ceann san scaoilte mithe fachta Harneis ag Sligeach fachta Harneis ag Sligeach an son agus Conor Griffin Tuairt fens bruch an báta áirithe san beag ceann san gara agus mithisteach in nghlaic Simon Doherty agus ag glanta ach fachta Harneis uair bháin eile ag Sligeach an sa leistíostún agus bhfuil lágaíocht an son ag Conor Griffin agus mithaig fachta Harneis uair bháin eile agus beag puc saoir isteach an sa ag Sligeach fachtan son ag Joe Starr an fear Lord Parke agus deis ag Sligeach an is an bearna a leidú go dtí aon faointe bháin. agus tá puc saoir tá sé tiltte ag Sligeach mar róg imróir ardbacha graim ar chamáin an imróir ó Sligeach agus seansan is Keith Raymond a ríis scóráil. Sé cín fachta ag Raymond an son sé cín na faointí sa chiad le agus well chance again is an seachtú ceann gháilt ganach tí nómant ardaínse bualinse bhfuil sé crín tá sé fada agus tá sé crín an chéad pointe sa dar le níos fachta ag Keith Raymond an seachtú ceann na nuige. Na chumas scóráile ag Keith Raymond agus heispáin sé na scinne go léiretá an na bochanna séire a ríist. Se mar sin an machtócha tapping an son fachta uair bháin eile ag Sligeach agus ag McHugh is i cut atá nimar tar fad go dtí sa dara le. Dul a ruúthar an son tá ó Kelly Lynch fós ag bert chur a gcothaigh ó Kelly Lynch a tuairt fan Garnóg ó Kelly Lynch ceannaíis an son an trasnán buirte agus chance an son ar an ceann bhuaile isteach sa bháide an dara báta ach mithaig bhí irid na fríde ón gomáin an son an ruúthar ag ó Kelly Lynch agus bhfuil míá ceart leis fachta ag cadan inis agus beid puc saoir isteach ach well, an ruúthar an son ó Kelly Lynch. An ruúthar fad ó Gerard ó Kelly Lynch rinne sé dúsáid sé an módíireach tríd lár na cosantóirí agus anna bhfuile ar fad agus bhí míá mór i buint leis mar bhfuil sé an pulla agus an brise a ríis ní raibh Sligeach an scóráil. Ach tá seansa cáin is, tá seansa ag Keith Raymond an scórálaí chun aghaidh agus an son ó Gerard ó Kelly Lynch ní teach tí bliana fihead a cha sé ar ghuiine de cheannarí nó fórne sa chluiche ceannis sa ach go háirithe agus á fuair an anna óg ag Sligeach cúigur a hosna gneomh níl siad fé báimhlíon is fithe so ceannaireacht anna búirs tá spáinte ag lehéadí ó Kelly Lynch an son. Ceannaireacht agus cé bhfuil siad óg Cadatá le spáinte cóach an lús atá có agus tá cuma anna achlíocht ortha cuma tá siad an rúthar a dhéanamh leis an sitar an tómar fad agus na seansna crothú tar éis sé sin. Tá siad ag brac mór ar Keith Raymond ach mar a dúirt mé má leanann siad leis na rúthar a bhí a feicáil san óméid dénach dheoigh siad níos mó scórna. Keith Raymond ardaínse agus well pointe eile fachta an 8 pointe fachta Keith Raymond an soha nua agus well tá sé sin chodíireach le barla gunna mar iireacht agus anna immert os na puc na séirdianta ag Keith Raymond. Se mar sin seachún Sligeach a ríist agus cadan an immert ar fad déanta cos a dar le an sa go dtí sa ach go háirithe an ceann áirithe san caiilte có fachta Harneis ag ardbacha agus well ag porc slasa an soha có agus well tá sé dulta i bpáinna chéile ábharín an son an tanadaí an son Nathan Curry agus muintear Sligeach ach agus fós a bpáinna chéile an son cadan agus Curry agus well ní ra bhéh sin agus bhí sé díireach os cór an mair taobhlín an son agus beag cartan sa histócha. Carta buí agus tá sé tiltte tá tucht leis fós ag ardbacha ach
Tugann in Shaffoidach an Orshaw Mahonum Shepherd, Mórdha and Puck Tevlina sa Chéadach. Agus iad fós a bPáirc chéann san híos agus Cadan, well, penna de dúirt Cadan ó penna de ginse tá muintear Ardbhacha tá an gomh ortha chuige. Péiscéile ha míad fós ar an buc slasa sota Ardbhacha agus, well, an maior Tevlin san aráile é Hogan Bog ar le Ciarán Cliffordach go háide é Hogan Bog Péiscéile seochún an puc slasa. Ceann mór ard fada isteach dro an stúil le Chrócaigh agus fachta Ceannais san ag Sligeach a bhfuil an ráscar an san an slitar an dalamh iad fada díra gé gárdach cé gárdóig bhfuil sé ag muintear Ardbhacha nó bhain sé ag muintear Sligeach sé ar deire hir hail ag muintear Sligeach a chu mithe báilta bháin eile Corrie an son ar gá glúin agus fachta Ceannais an obair ag Corrie an son ag Cluiche son waig ach uair bháin eile ag Sligeach seochún Sligeach in se túracha a dul a ruathair McHugh, ceann mór fada isteach a Joe na Carnóige anna fast an son amach sé ábhraí fada beidir trig road an son mar bhí tá meach sé tééis an ceann san na hain tú Shane Crowley well beidir go raibh lehan ar báideacha. Yeah, agus beidir go raibh cána gaotha gur thóg sé thar an lína é mar chunig sé go raibh an imreoir séireach chuin sé ráda. Ha mí idir chóthar chun sa bPáirc a Chrócaigh ag gluthe Ceannais thorn Nicky Rackard agus puc slasa an sa do Sligeach. Ní le cluiche bháin caiilte ag Sligeach go dtí sa i 2019 sin cluiche Ceannais Ryan a tí bí na Hamána chaile éis sin i Gine Longford agus dúach lom an son gahab an léinneomh gur bééis sin an cluiche bhesa i gimríidir go dtí sa im líana agus go raibh annaí máach le hénig Péiscéile fachta Ceannais ag Ardbhacha agus ag Corrie á cheola isteach Joe na Carnóige ach chuáid díanta an son agus buailte an nuas ag Sligeach glantamach ag Banks ach ceann san ábhar librnach a fachta Ceannais ag McGrain ceann dain séir chuisteach an tugad McGee an féad leis ceann sa gháilt fachta ag McGee sáte sa grám has amach an sa agus well fuair gafní ar deire ach fuair sé sunk sa grám an son agus ní henúna go bhaith sé puc séras. Ó ní henúna in chur agus tá sé sin tiltte ige agus denúméid anuas tá nábhanóachtar ag Sligeach tá tena chur mór ag an leanlína chun cóil ar ag gluthe tá sé de mar an réime ach anis tá seans ag Ardbhacha an sort momentum a bhrise. Tá go dainn agus sé gafní thócaigh i ceann sa Húcín de faointí gas a chiad le fiochan sé Joe na sprice ardaínse buailinte agus an ceann san anna chraoinar fad a gafní an séú faointe agus an pointe san táchtach Ardbhacha bheit mar den tú denúintí mithe sa dar le agus gan an faointe fachtacha. Gadát agus stócha go bhain de cosa ag Sligeach chuma tá mar dúirt mé tá chuma aclíocht ortha agus tá sé ige mar go hamáin is ach Tá go dainn agus tréan íireacht á dhéanamh ag an dá ireann sa agus cíimiid ag anna díocht á dhéanamh láithreach an sa ag Sligeach. Ina gráscar a ríis i lána bPáirc ach nuair a bhris an slitar amach fuór Sligeach slitar agus cé gur rinneach feol ar an imreoir tá seansan is a ríis ag Keith Raymond an deise a hapú cé go bhfuil sé bhd an gúil tá cána gaotha aige. Tá go dainn tá sé ar lína 65 chénig Keith Raymond ach ní hen dóhíine ardaínse ceann mór grí ard a Joe na sprice agus a bhfuil ceann san crín well bhí sé ard agus an raibhann crinne aige well go míad macht so staide go dtín seoch a ríist bhí ceann san anna ard ar fad. Bhí sé an ard ar fad bhí sa féchan de ríis ar an gúlbáir agus únta tugann sé léad chuig cáneachaigh sé agus beidir bhfuil an cear ach Amara go neacaigh sé ar fóraí. Agus an nona díocht san déanta ag Sligeach an son Mikey Gordon idir a fithe héan a tachtasteach agus Kevin O'Kennedy idir a cethar a fágant na háite agus well é sin ar an Skyláin an son ná bhfuil éon sonraí ag an seoch fé an scór áirithe son agus caiigh an mair cúil cinine i dhéanamh tá réitóir amachtasteach an láirló ach seolta fógartha ar fóraíl an son ag an mair cúil agus well bhíon cinine san dachar mar bhí sí an ard.
Beidir go raibh sé róir bhí sé an ard ar fad agus róir do Chrócaigh ar énos. Simúl an sunna gur ná raibh Chrócaigh Albert in Council na léamh beidir ná bíon saoig an locht agus ní héan eisceocht súla teag leis go le ha míad an sochmór an taobh líne agus bhí sa rá an son an díocht an déanta ag Sligeach Mikey Gordon fear eile a bhí an sa níos lutheim líana bhí sé an sa le cuman iascaig ag gluthe Ceannais hóisiir na glob i gcuine Lisafúca agus bhfuil chailedor an lásan péis go le agus beag súlaige a bhalacht a scéal bhfuil a híntintige seochúna Gordon inis ar Shelvin Schlitter chun sé siar go McHugh anna oberdiantig McHugh go sa chluithe ceann fada daintéar chuisteach a Jóna Carnóige ach titan sé isteach an lechan bháidóras Simon Daithí agus planta go maithan son ag Daithí amachchan sa i Joe an taobh líne agus i Joe Dylan McKenna agus Kevin Banks an áircha chélann son agus anna bhartíocht déanta ag Banse tucha weigige go Ronan Cox agus well go Ronan Cox pointe sa chéad le an Council ar dheis agus ar fórílach anna obair anna chosint déanta an son ag Kevin Banks. Bud a gapel déanta Kevin Banks rinne sé gachród i gceart agus pas cliste ach tar éis sin hepórtha an críochaáil. Se mar sin ardhacha agus iad san dúra an dar pinte bhil dar le a chadul dóibh seachún Gerard O'Kelly Lynch pas daintéar chuisteach a lár é fós fachtan sa seachún Joe Starr ní éine in an gharda Joe Starr a tuairt féin spireach agus Joe Starr a gaiimsú achiad pointe an son agus pointe anias an son ag Joe Starr ní ar bhéin ábhar cáil áfach. Ní raibh agus mar dúirt me cúpla nóméad ó hin tána chosa ag chuireann Sligeach agus tá sé ag ré ó ceann na páirc agus tá cumann na Mhacha ortha inis agus tá cána gaotha chuma tá ardhacha faoihrú fuair siad pointe cúpla nóméad ó hin ach tá ratha feabhsúí ana bhí mothúil sé. Ar fachta ar neisig fear a faointin san Starr agus tre bhaigisteach sa lára ceann mór fada a ríist isteach a Jóna Tussathe agus Kevin Gilmartin tíomháidí fuair sé sa chluithe Ceannais an uirigh chluithe Ceannais Lowry Mair Gilmartin a tuairt féin Garnóg Gilmartin agus well bri sé amachchas ábhrín spáis an son agus fuair an cosantóir a chomáin leis agus puc 65 bheith ann do Sligeach. Fécha mí der rúthar go dóide Kevin Gilmartin díreach agus Caol an Royce bhog sé an líróid agus chuaigh sé an líne ach puc amach anis atá le feicáil agus tá sé pilte gardhacha anna chosanta Caol an Royce bhí sé fáinach an uaisle. Se thuirim ag an mar cúil péiscéile seachún ardhacha agus Dylan McKenna lán thosaí agus McKenna agus Rug sé ar 3 óra agus tá puc sé amach de Sligeach anis agus anna fáinach leis an cosint an óir sin agus seans chun cosint ar gur chun únsa dhéanamh anis. agus níl an tanam céanna in ardhacha sa bhí sa chéad le agus ní héan úna son leis an chóir gaotha bheith caiilte go péiscéile ceann mór fadan son ó choirí isteach a Jóna Carnóige céigeoigi an cosantóir an son hir Weir an captain James Weir ní teach néimlí anna díag anna chosin déantaige tugann sé McHugh machchan sa agus iirecht mór fada eile isteach a Jóna Tussathe agus cosantóir breisin son hir ag ardhacha agus an daintéar glanta uair a bhain eile seachún choirí a ríist choirí an bhartíocht anna bheith choirí ó tháinig sé isteach sa chéad le spruch an son well anna faointe ar fadan son ag ardhacha agus Geargá agus sinna tastáil go dóirte bhtha. Geargá gan dóach anna bhfuil ar fad bhí sé fad an gúlach agus a gcuine na gaotha tá anna scóir ar fad. Anna scóir an son idir a 8 ó an choirí agus se chun Gilmartin a ríiste Sligeach se an roiige úsáid ar an slitar an bátáide san chun sé trasna an son isteach sa lára a fachtain é sé cadan na díra í gáardach tugann sé bhaige agus a bhfuil pointe fachtain son ag Sligeach tá go dain ag Shane Crowley ní sé ag immartach ó hús an dara le agus well gin Gary Cadden an obair an son agus riimiis an ríist Kevin Gilmartin. Anna scóir ar fad tá immort i bhad níos oscailte inis chamáid Sligeach an slitar in immort agus tar éis sin bhí siad in anna scóráil anna scóir ar fad agus anna obair ar fad ó Kevin ar ó Gary Cadden. Gilmartin a ríiste seileh chun sé ceann trasna
agus an dara iirecht beidir an gceann fachta ar neisige sunk beag fachtaige agus puc sleasa bheigid sa hastáilm de Sligeach. Ja, agus Gilmerton tá sé an únsa Cluiche dhéanamh an tomar fad cumad sé sellh an slitar agus tá sé dírig an tomar fad tasanna a thuirt don na daine tá I bhd níos fearr na stórna áil. Tá anna Cluisteach é buint leis. Sin ar chóthach an sothaigh le Ceannais Nicky Rackard agus héanna dóíag an taobh an dá ar an puc sleasa inis de Sligeach. Rory McHugh ó thócaigh ceann áirithe sa. Cad é obair díontaigh McHugh agus cíimi inis chuna sa haige was na buc na sleasa bhil le ceann san mithe thar sin fastláán. Níl ha sé mithe ar fóraíl. Ceapas go raibh an muir cúil amach tíos don bleige beag bán san nach fóraí de Sligeach níl. Bhí sé an na chóngrach ar fad ar fóraíl agus a ríist níl réonród idir na fórna inis agus an chéad scór eile bheadh sé an háach ar fad cé go bhfuil 7 déag fácha bheadh sé an háach ar fad mar túraigh sé an sort fuinemh don éirna aon sé. Túraigh go dainn níl faiciad an na fórna cé go bhfuil Sligeach a gimmert leis an ggóir láidir gaothainn sa dara legus iad a gimmert níos fearr péisce le seachún Sligeach anna chosaint díonta son hir ag Davy Bridges do Ardmhacha. Bridges a glan amach an son nach níléin an son is hir ach Liam Reedy de Sligeach ach an pass amach an son scuilte fachta ar neis ag Renahin de Ardmhacha cad a ghealtaigh Renahin dhéanamh tíalt dul a ruthar ach puc sé an son de Renahin agus fearr a bhuaig Gradam All-Star gomórtas Christy Ring an na rig agus gandát díchailíoch Ardmhacha ón gomórtas áirithe son an na rig ní bhd ar aon chluiche sa gomórtas son nach héchoríiste an sa chluiche Ceannais im léana. Agus seans Jackar an seo Ardmhacha I gcuine na gaotha agus tá an gaoth I bhd níos láidir an isis ná mar a bhí sé féanóméad ó hin so seans nach níl sé éasca. Gaffní mar sin a túirt féin Spórt ach an ceann bhfuil sé dul ar fóraíl agus an ceann mithe ar léagus ar fóraíl agus fémar ráite roint bátaí gin sa sé anna Jackar an bhéis an na léamh. Anna Jackar é a léamh go háirithe níl siad me gimmart I bPáirc an Chrócaigh gach seachtain so tá sé ag séad ag sort hálas a bhs agus féchan na cosa ó Sligeach Cluiche. Gordon níl teach isteach agus dul ar ruthar an san é breá friseáilte. Jack Hossant anna thuáin ar fad. Agus anna sprid agus seo chuún Cadan de Sligeach. Bhí beirt nó túr an son gan éana bharcáil an sanna stig sa lárbéidir greibh sé de cheartachas pasú thuirtaisteach mar bhí sin Hanson anna reinséar a chuirecht teasca chuige bheith a có in nean na dála agus cin míad anadaí eile a tataisteach an son do Ardmhacha idir an éideag Joe O'Connor a tataisteach do idir I de Sean Toll. Tá sort fuinemh bheith tastáil ó Ardmhacha inis agus mar a dúirt mé an nábhanóachtar ag Sligeach agus seans bearna dhéanamh ní léonród idir na fórna ach dhéanamh Seachún Raymond inis túirt féin Spórt agus Raymond bhfuil an ceann mithe ar dheis agus ar fóraí agus bhfuil béidir go midiste cáisim na níochtaí san Sarabhad a péisce le seachún leis an buc amach Simon Daithí de Ardmhacha ceann mór fada I gcuine na gaotha anna gháil an son ag Ardmhacha ag Dylan McKenna ach caiilteige ar neis sin trua son mar anna gháil bhí an Sligeach inis ceann isteach sa chúine a fachta ag Kevin Gilmartin anna chudin clitar feice ag Gilmartin pas das isteach sa lár an son go dtí Conor Griffin ach caiilte ag Griffin agus deis ag Ardmhacha puc sé armach ag Ardmhacha well bhí sa á luas sa chiad le an son go mbeidh Gerard O'Kelly Lynch tá snúdas na peladóirí do Sligeach amárach a gine Ibáilí well Mikey Gordon bheith sé siúd leis a snúdómh agus ní léana de vertico á spáráil hénig an sodas na hamánathe. Ja, Sára míochtta de ra bhirt agus a rís gelí ród isteach ó Sligeach ach hepper an imó Sligeach an líród a chorfaí smach na sinna bonósacha hepper an méid sin dhéanamh agus seansta Ardmhacha inis. Sean dain séireach an son na titim I míal bháide ach planta siar céhí hir an son
do Ardbhacha ach Keith Raymond fear na buc na séir seo fear eile an bhathneomh Ciarán Clifford do Ardbhacha agus pass agus an dain sear glantige seo chun Ardbhacha is a dul ruthar dómh son tá Stevie Renahin an Renahin weige fe fachta hanesin sa ag Sligeach agus ag Kevin Banks ach leabhlaáil úntaach déantain sa seo fear eile an a dí Nathan Curry Anna chluiche gadísa cé nar hosna sé agus Anna gháil an son hir do Sligeach ag Gerard O'Kelly Lynch agus cad é cosintá an agus na tosa hen son Chiachnig mar Raymond agus O'Kelly Lynch na tosa hen son hir a cosint. Tá sár cosintá dhéanamh ag an dá iran Anna díocht eile dhéanamh ag Sligeach an son Cadden a fágad na páirce agus Kieran Pryor iver FPHG agus bhí cluiche maithe go Cadden se anna chuid agus anna obairá dhéanamh ige. Díbrigh sé go dtíon gan dát agus trothg sé seansanna don na himróí eile ach hipar cúpla seansanna a hapú. Agus bhil cíimiid an son Cadden a fágad na páirce agus gach órlach gach rud a bhí na chorpta go thuige agus buna bhétalta fágan na páirce péisce lei seo chun Ardbhacha anna gháil an son ag McKenna a dul Joe Bhaide ach anna chosint an son hir céile ach Rory McHugh anna immer dianta ag McHugh tu chuhaigeis go Joe Starr ach begáín lebarnach an son fachta ag an anadaí an son tíar na Nevin de Ardbhacha trasta an so go Paul Gaffney a thuirt isteach an son agus túrling tí míor leváide anna obair dianta son hir ag Mark Bork an Shannon dúr buig sé an cummórtas áirithe sa i 2008 anna bhartaíocht dianta an máideor agus seo chun Sligeachan is agus iad son i ddíraigh an ngób a chur chun cín ach a dul dóibh an slitar son i cheann sú agus an dalamh an son cé thucaigh amach as an ráscar son leis slitar idir gá cheann na meán sa agus na héine furbúr na héanana mleoir an gáirta díar go count na gárdach agus duna de mleoirithe Sligeach imithe chun talún an son buile díanach fachtaige a éirithe níos a bhí tídiaag sin Shane Crowley agus imróir eile de chuid Sligeach an dalamh an son sin Conor Griffin agus well bhí sé beag á thugann níos beidir agus na himleoirí an dá agus peanú é gimimi ar a bhir tídiaag Shane Crowley an son ní raibh céimiad an sábháil an sa ón gúil báir dain ceann mór dain séireach an son anna go bháil Chumad sé a thuile ar a gá an dara carta buí bunta an son ibre seachtaíag tíarnán Nevin hosna sé an chluiche cé gur ibre seachtaíag go háir agus well an dara carta buige Ardbhacha níos tebhla cheire ara díag dom godéile dom gluthe dom déineomatá fácain sa agus beáí le na chois. Bhí teagháil idir a héana agus imróir Sligeach nuair a bhí sé géirigh bhleáil agus bhúil sé agus tá sé tiltte géim thuúm sé. Se chun Sligeachan is O'Kelly Lynch anna obair dianta go O'Kelly Lynch ach an count son uair bháin eile mithe ar dheis agus ar fóraí agus sin fós ar chótharacan sa I bPáirc Chrócaigh. Cinna mí cheart an óir sin bh cearcha go mólach sé an slitar trasna na páirc nó trasna an lína féas a héan. Se chun McHugh is am anna hóca ar fad le Rory McHugh sa chluiche sa anna chosint ar fad diantaige. Fear eile gúil manna hóca leis Nathan Curry de Ardbhacha sé sin countson a seola isteach a Jonah Carnoige se chun McGuinness in ish. Tuair fens broken about the áirithe son Danny McGee agus cool do Ardbhacha ó Danny McGee an darabáid a fachtaige McGee neomhhacha sár obair dianta son ag ibre a héine agóin McGuinness. Ón McGuinness go sé greimar is litar agus anna fasar fad agus féachar an gréach sin díreacht san angach sa chúne agus ní rah cúnpáir Sligeach Mark Bork an an hábháil in éachar mar bhí sé báite san angach san ra vis go raibh sé bóteige. Agus well ní rah buile builte ar Ardbhacha son ar a chaileidir tíirnin Nevin leis an carta darag son nach chfuil héach ha báide fachta agus iad báide chun cín inis ach seo chun Sligeach agus speisiad son stócha go mar siad Olkmark bhí chud is mód an nimmer sa dar lethe chu an sa ag seo chun Ardbhacha sprid breise únta ó fuirdar an báide son agus beag puc séire chu agus well buile Mórdha Sligeach
Téis an nimmert san na fada dhéanamh ach gan na scór na agháilt. Gan dát agus tá sé déanamh seach níl Sathairn le ach níl siad an na scór náil. Sinné an príomhrud atá mé in anrá faoi furin Sligeach agus cad a hálíonn ach téan ardhacha síos na páirc agus an téan dé seáin siad bhíonn siad an é a hapó agus cúil agus sárchúil ar fad. Simon Daherty an báideoir a tuairt fens breach an báta áirithe san agus Simon Daherty an séú chluiche Ceannais ag Daherty agus an chiad pointe fachtaige an sa Tránón agus well is ó chosásta le dúch agus éire ar nás dína bháide héanaan san. Anna bhfuil ar fad chuine na gaotha. Se chun Sligeach inis agus an tanadí Kieran Pryor dul a ruthar agus lethúáil díantain san i fachtaigh an báideoir fear faointe Daherty agus ag bhaint amach an san aige agus é mithe amach Cluiche leasa a bheith ann do ardhacha agus well muintear bhigigh an sanará go gach go meach an Cluiche leasa có héananig ach ní héan úna é sin na stócha. Níl siad sásta. Agus gan an dabhar ardhacha chun ceansa áirithe a thógaint seach nómant nó mar sin fácathe agus iad ceithre faointe chun cín tééis an báide agus an pointe san an pointe ón máideoir agus an báide úntaach san ó Danny McGee. Agus se chuinead a ríist agus an lán tasín san Dylan McKenna agus beisiad breásásta leis an nimmert 6 briste sa hanis mar ní lean deis ag Sligeach an momentum san gháiltóg féinnig. Gan dát agus díl defar ortha in áthar na hóra tá siad ag géirí gan sort an cléthe a dhéanamh níos muile agus an sort fuinmh a hágant ón immert. Can sa Turlington is agus fachtan san hir ag an báideoir bPáirc agus well hí an chiad lead an dara leasa bhí rihanráis leis Sligeach cé nach chuidir na scóir na Harris an Trasnán agus well an báide agus an pointe san tééis an bearna san chéad faointe a chrathúidir na fórne agus sin a tanna le chuigneomatí fácathe san immert agus well beidir gur gine srán na himmartha tháinig na scóir na san ardhacha. Beidir bhí an tránlacht an siileh bhí sé ag Sligeach ach mar a dúirt mé ní raibh siad in an na deis na hapú. Bhí siad in an iad a chruthúach ní raibh siad in an iad a hapúach sin san is agus ba ceart go mbeadh siad féinach mar tá go leor am a fáca. Raymond leis an boxer an san bhí sé a bhd amach ach uair bháin eile an count san mithe ar dheis agus ar fóríl agus na chaite bhí Raymond níos a faoin táta leis na puc na séir sa chiad le a gcuine na gaotha ná mar a háise sa dara le. Bhí ach as cé go raibh sé bhd ón gúil bhí mar go léirigh nó go rachach sé ar a Trasnán ach cé go raibh sé ar fóríl a rís tógann sé an fuinmh ó irbn Sligeach. Se chuin ardbach a ríist agus McKenna le iirecht Mórdha Stacha Joan le Chrócaigh an a fosintin san hir ag bhuiir mas bhfuil leis í ficus suas. Agus well an a chuomhlintin san istigh sa chuine bhuiir díorga ficus suas agus in na hánta tá Davy Bridges agus muintear ardbacha chomá díorgan an rud san gáardach an slitar gáardach ach ní dul dóibh agus ar deire hir hail ten sé amach Harris an taobh líne agus puc sleasa a bheith ann do Sligeach. Bheith an chuigneomatí fácathe agus an buil an go mérig an chlog ar Sligeach mar a bhaint siad scór tuamh te tapaig agus iad a bhd amach ó máide fé láthir. Agus Hanson a bhain scaoilte se chuin ardbachan is a cha fachtathe neis. Agus ceann mór fada isteach go Joan na dosathe ríist an sad do Sligeach. Agus well hir an son d'ardhacha bhí Paddy McGrain ag bhaint amach ag Paddy McGrain agus dul tucha fada le Caelan Rice beag Rice a ruthar éanaar suas fanna chlíháin agus chun sé siúd in isteach a Jo an lán tasí McKenna ábhainn fada de McKenna bhfuil díreagaí bhla fanna talú nach well an count an ábhaíonn beag roiada dá. Ábhaíonn beag roiada an a ruthar a fadach ó Caelan Rice tá sé go mar bar ar fad. In an cosint agus in an ruthairí aanamh leis an slitar chomá agus seansna chruthú so tá sé mar a réim inis. Fuadar agus deofé Sligeach an son agus róheabhartha leis an boc amach a cha fachtain is ag McHugh, Rory McHugh dul a ruthar suas fanna clíháin na páirce
McHugh ní leon stad leis duine chuthgáige túir sé fan Spórt agus bhfuil pointe fachtan son ag Rory McHugh níl agus uormháin eile an ceathrú nó cúgiú boutan sa dar le an slitar curtha cheis agus fóríl ag Sligeach agus ní mór na deisna eile a bheith có. Gan dát agus bhí an scór sin ag teascáil go géir uthe agus a ríis agus ar a fóríl agus a ríis tá gá scóir idir na fórne. Aghaidh agus ní bear na mór sin ag gluthe amána a chan sellibh ag ardmhacha agus pucsair eile a chusan agus Diad fá ciad púnta churgan in na pigna ná bheith an dair leis an boxéir sa agus fear ar an dalamh an son sin Stevie Renahan agus well bheith mar deirim ní bheith an dair siúd seasamh. Ní bheith go dát. Agus a ríis ce go bhfuil trí nóméad nó mar sin fáca agus an breise treise sin bhfuil an difriocht idir na fórna ná go bhfuil go raibh na seansanna ag Sligeach cé go bhfuil an fóca fós ach go raibh seansanna có ach ní raibh siad an iad a hapú agus ríis tá Simon Daithí a suas a páirce chun an puck seo thógant agus Se chun Simon Daithí mar sin há pointe fachta gnéomantí beag ó hin agus fiochananta Jonas Brice Simon Daithí ó chuman na bhóin ardaínte buailinte íireacht mór fada an countsan titim sa chearnóg agus well bhí sé sin ábharín daintéireacht a meach sé beidir tríg níos ísle beidir go meach san daintéireacht. Bhí agus i gcuine na gcuine tá anna bhfuile ag na slitar ach ní raibh tastáil ó ardmhacha sin ach teangmháil dhéanamh leis an slitar agus bheas cúlón. Se mar sin bhfuil chance eile ag Sligeach an sa an slitar le Liam Reedy fechan sé suas a Jonah Dossathe sean sé ceannisteach go dtí Conor Griffin le Griffin faci anmh an sa cén sé ruthar garan sé isteach /chéimó Griffin agus pointe fachtan son ag Griffin agus well ha mí tamla fnacht le pointe ó Sligeach ach pointe deas a bhí ann an son ó Conor Griffin. Pointe dres agus David tá fáca tá fáca ag Sligeach fós agus ba cearc go mbeadh siad fáinneach ag bhfuil cúlaigh tastáil utha ba cearc go mbeadh siad fáinneach agus ní roid a bhógad tríd na líonta agus na seansanna cruthú tar éis sin mar tá luas a cá tá na cosa có fós mar a chunig mar le Conor Griffin an uair sin agus ba cearc go dheoigh siad Shelvan slitar agus ruthar a dhéanamh tar éis sin agus an seoir fear breise a cruthú tar éis sin. Gimí a gortún sanna gimí ar Nathan Curry agus óna dí tháinig isteach sa chéad le anna imirtar faddianta ag Curry agus bhfuil gortú a bhain donna cheann san na stálim ach é cearc go leor gan an bhuair. Tá obair na gapal déanta ag tá sé go hanamachán ar fad agus ag déanamh seachtníhil chun an bhuail dá ardmhacha. Agus chuig neomatí da an cútah gortathe bheith an sathagain sa dara le Tá mór fada isteach a Joe na tosa hen son ó Keith Raymond de fada gárdach an son agus a ddíoigh an countsan na gáilt fachta ar neisig Sligeach agus ag Gilmartin tuairt an Spórt Gilmartin agus an countsan bhróbar do pointe gáilteach an countsan ar chlé agus ar fóríl ó Kevin Gilmartin. Agus sin is céile chluthe ó thaobh Sligeach de seansanna chortha mócha agus Tásúla coga méid seansanna nó seansanna có an cúláil. Anna go bháil ar fadan san ag Kevin Banks de Sligeach. Nílach an báide san idir na fórne a cha sé an bhirn mí cheart, cha sé ag ardmhacha agus an countsan seoltaisteach a Jonah Carnóige fachta ag gaithníí inis. Más bheith leis gáardach ní féidir fachta an báildúir inis Mark Burke agus ag glanta ag Burke. Seamar sin bhfuil báide i bhirn seo Sligeach Raymond á cheola isteach an san Jonah Dossathe anna feas ar fad go Griffin pointe fachtaige ó chéanamh isteach a Jonah Carnóige anna bháil an son anna chosint an son ag ardmhacha agus well bhí sé sin daintéireach ach an slitar go son inis é sin isteach a Jonah Carnóige eile a cha dulta róada fachta ag an máideoir caiilte an máideoir fachta ar neisig agus sunk fachta sa grám an son ag Mark Burke agus well há deabhair
a sé dírig an countsa a bhana pas dasamach ó Borc Seamar sin tuair siad féin gearn ó go ríist ceann mór fada isteach Jo an stúa le Chrócaigh Tá sé có sé ag Gilmartin é cailteige annach chud cosantóirí ceann dain séarchan san trasna bhí túr hosaí san ag Sligeach agus é fachta fósacha tithe chun na talún agus é tíochna hesa líon táin ag Ger ó Kelly Lynch agus bhí Cadé mar thuúil an son bhéidir go raibh sciota beag den hála seach bhí túr tosaíonn san ag Sligeach gan éonámh ar cáil an éachar agus bhí ó Kelly Lynch a fuair ar deire. Gilmartin le sinna bhar slitar trasna lína fés é héin. Go dtí Gerard ó Kelly Lynch agus happa sé an déis an a chúl ar fad agus tá momentum tá an fuiineh go léir ag Sligeach anis tá chumar ar bhacha bhfuil si tar seachtraíochta agus seansan is. Tá seansan is ag bhfuil si díag sin Shane Crowley ach an countan ar fórí well an lasar sa bhrachan is agus sin ar chótharaach dó a tí díag an taobh bhí mar arán son go méidir go meachbáide ó Sligeach agus bhfuil sinné díadach a fuair Gerard ó Kelly Lynch dóibh fág fé ar a bhisnige an darabáidige ó Kelly Lynch an sa nómh agus bhfuil Tá mí stigan am cútar gortathe gan nach gáinúmid fácathe an bhfuil scór na bua an sa in éon cheann don dámhaidan mar a méid beag am cútar beag am breise a gin se chun Sligeachan is agus fear breise a chun sa más féad le éráid é fachtan níos ag duine dos na hanadaithe i bhfuil fití Kevin Pryor a tuairt ben Sprócht agus bhfuil countan fachta ag Pryor Tágadain agus go dearfa an chiad pointe ag Kieran Pryor Ganach nuúmid giile fáca is an Imerton sa BPáirc a Chrócaigh agus an ngub chutha chun cín éon pointe bháil ag Sligeach annach sí chur fad an tástathe anna bháil inis ag Ardbacha an féidir le son an chluthe chotharmrú Nathan Curry agus a tuairt ben Sprócht Dylan McKenna tá sé sin ró gearra i gcuine na gaothe é fachtan san na stig ag cosantóir céile ach Rory McHugh an Imert ag Rory McHugh seo chun Sligeach báta a bháin eile Bé siad ar dala I dírig an scór san a gháil te anna bhlaáil an son hir ag Caelan Rice anna mar dianta Rice agus seo chuoine ríist Simon Daherty chun puck sé a thógaint well beidir go raibh sé ábharín leab rimirsa ach well seo críoch le deara bhar chluthe amána. Le héad a drama le feicáil inis tá seans ag tá méid fácha agus tá seans ag Simon Daherty agus rachaí gan an níróid sin riman le Cearnóige agus ní mórrád fácha tar éis sin. Se chun Daherty ceann fada tite sé seo is tig sa Cearnóig iad a fada díargaí haantún san agus é idir gá ceann na má céhan son hir fear cían a ríist Rory McHugh lána fosantar fad lán daoine bhgóileat na raibh sé ach tosna hinsa tróna a tuairt ben Sprócht sa seo chun Pryor a ríist pointe fachtaige ó chéanamh Daherty a ríist inis seo chuin Ardbacha dar dala dírig an chluiche a chorramú ceann amachchan sa chuine Nathan Curry dírig I ceann sa gháid agus Danny McGee ach seo chun Sligeach uair a bháin eile tá rihan ráisleoin sa ach nílach an pointe bháin san idir na fórne Ardbacha uair a bháin eile agus Clifford inis a dal a ruathair agus tuair sé ceann Pas a bháin déirnach únsaí beidir bháin déirnach anna bháil an son hir a ríist ag Sligeach agus Hámid Canám cútibh gortathe mithe a chan slitar ag Ardbacha a meid deis a bháin eile go tá siad an daobh mí cheart an Bpáirc dó hénig amachchan sa go Curry ach an sreileh caiilte anna bhlaáil seo Crowley anna bhlaáil a ríist an son ag Caelan Rice agus a bhfuil adóg déirnach séitethe Tágadain agus well sin críoch le dar bhar chluthe amána siad Sligeach chortha choran Nicky Rackard nobli an sa le choran Lowry Mara bhuidir an nurig bua éon faointe bháinecha agus annach chríochar fad ar chluhénta. Annach chríochar fad tá cipíní áis ar an loch leúna ón Sligeach agus tá sé tiltte acu cé go raibh lán seansan a chora mócha bhí sé gcónaigh ag déanamh níhil chun na deisna hapú agus ag deire an le fuair siad an cún agus tá sé tiltte acu rinne siad a níhil mar a dúirt me tá míá le Ardbacha inis ag deire an le bhí níos mó fuiineh ag Sligeach agus nuair a fuair an imróir ó Ardbacha an carta dearg bhí an námh an uachtar ag Sligeach tar éis sin. Bhí go dainn agus well
Scéal úntacha sé scéal amhána Sligeach bhíidir fémar a vísar á bhíidir áirithe an a bísle blian go leohin agus hechanéisiad be sé de gimmar a chun Christy ring blian se chuún an scór derigan sa scór barca Chrócaigh Sligeach dó a cehardí a gard bacha dó a tídí a bu an fointe a bháin de Sligeach agus ardú céime buite fachta ag Sligeach rábhlíon as sa chéile éachta sé sin is cum céan grád go bhfuil tú gimmar. Is mór an éachta sin mar a dúir tú cúpla nóméad hin ceantas na cúntathe amána bolíge in éireann cúpla bliana hin nach féach ar an dul chun cíine tá díanta chu agus hála sé de bhar an obair chrua atá dhéanamh chu i gúntaí an Sligeach agus tá an bua tilta chunmh tá siad ingrád níos irde sa chéad bhíon eile agus beag siad lánsása le sin anna bhó ar fad agus cogáirde go sló. Go dain agus go darfa cíimiid an sa an cúla fudar an cúla fuil Gerard ó Kelly well seo cúl ard bacha ar dúis agus well Danny McGee agus Danny McGee rábáid an bríoch ar fad agus bhí an ábhan nóachtar ag Sligeach nuair a fór sé an cúil so stop sé momentum ach a ríis bhí si de gcónaí ag tacht Sligeach agus sé cíimiid an sa an báid a fuardar sa dar le Gerard ó Kelly Lynch. Gerard ó Kelly Lynch se bhn slittar agus díreach sa chóine den engach agus anna chún ar fad agus sin é an cholín dernach a bhí scoráilte is tócha Kieran Pryor an scoráil ar fad agus tar éis obair na gapala díanta ag cosantóir ardhacha tar éis blocála dhéanamh Landséaraigh agus fuair sin scóir tar éis sin agus anna scóir ar fad chun an clé a bhóchaint. Well, scéal taimhsúil an sa do Sligeach nílach seach cín dóir na sínsear amána a gúnta Sligeach agus well an obair diantacha agus ag an bhar an bainistíocht an sa Daithí hen Peter Galvin agus Colm O'Mara. Bhí Colm O'Mara dal an scéal bhí sé le Lúndan nóir bhd ar an chmórtas áirithe sa ar bhábhíle agus sa cúig agus anna bheasar mar fréinálaí agus anna an furan anna aclaí ar fad. Ar fad agus ná Danger Road ar a bhar héin an cúlbar an Markbork an Shenandour an gháil a rinne sé déir cúpla nóméad ní raibh cúpla nóméad fáca chuig líródáir imime le cearnóige rug séir agus díreacht rééis sin fuair siad scór agus an momentum agus imróí cosúla James Weir ní siach néimlíon na déal agus is mór an ceanara é sin agus tá sé na captéin agus tá sé tilta cháis. Seachún James Weir caiigh go bhfuil sé duine dus na captéin idir chunta is óige sa tí ní teach néimlíon na diaag buig sé gradam all-star an nurig go mórtas Lowry mar agus well nach desan ó sin i ghiscinnte a céúra lena hailech agus lena cháin agus lena cháde agus chlab go clúas ar ní nach chúna. Nítar Sligeach agus chó gealgáide agus brean ó é ghiscinnte agus Son Commonwealth Glasgow, Wallach Trace Lulesh and Garm, as in Clear Brass Spórt Tula Hurchitum in you. Covrón Ardvaca, Capam Gomeg Law Elevagriv, Cogardagus and Sligeach, agus Currente Ahas Mororum, Current Nicky Rackard of Brunna, Captain Sligeach, Seamus Macon Ware. Oh, Jesus. It gives me great pleasure to accept this cup on behalf of the Sligeach boys. You've put in a serious effort all year from last November right throughout to now. Like, it's a privilege playing with you. Like, serious bunch of lads. We never thought we'd be back here again after Lash, but thankfully we got back here again and we'll be here next year again. To the clubs in Sligo, thanks for your support throughout the year and always. Like,
we wouldn't be here without you, or thanks very much. To the county board, and we needed all year. You've looked after us, nights away, Schlitter, everything, so thanks for that. To the management team, oh fuck. To the management team, Di, Colin and Petey, you've put in a serious work all year. Without you, none of this would be possible, so you deserve a big cheer for that. To the backroom team, John Doyle, Stephen Whelan, Darren Norman, Jerry O'Connell, Michael Larkin, and especially Jerry O'Connor. You're an integral part of this. Without you, water bottles wouldn't be filled, schlitters wouldn't be out, all the stuff that makes it easy for Di and the boys. Thanks for that. To the team doctor, Elaine, Declan and Grace, Aoife Clancy, your nutritionist, Sean Flannery, the strength and conditioning coach, and Eileen Cloran for the food. Thanks very much. Commiserations to the Armagh team. You put up a serious effort, serious game. Unlucky you'll be back again next year. Well done. Thanks to the ref for making it a good game. I don't think no one would have any problem with him. So thanks very much, Chrócaigh, for having the pitch in such serious condition and for giving us the opportunity to play here. Thanks very much. And finally, best of luck to Mikey and Jared tomorrow in the football. Aghaidh James Weir and son agus club go close area chostásta le Duke Curran Nicky Rackard na bliana so buate aghaidh Sligeach agus tiltte go maithe dere agus well is that no de beidir gá choran amana bheith dul go chuige chonacht tesin le nuh ceanna go líotram agus ceanna go Sligeach agus is das no de giscint das na cúntaithe son. As má rud é sin agus Cada hasmáin sin ná go bhfuil I nómh ná go bhfuil imáint I ngach cúnne den tír agus tá sé go hanamhaith ag gáil go bhfuil an cornseo ag dul go dtíon íorthair agus comá an corn Lowry Mayor ag dul go dtí múta na lítrama comá. So go gáirteas le Sligeach, go gáirteas le lítram agus go gáirteas comá le fuair na bhuaig corn Christie ring múta na mí. Aghaidh well bhí Chluiche Ceannais a gcuin an Sathairn agus seachtain ó lámáireach beag an ceathrú ceann a gcuin Chluiche Ceannais chun Joe McDonough an IRV a gcuine cúnta Chluiche beo ó Páirc Chrócaigh a tosnú a ceathrú chun a dó beo bellach YouTube Spórt TG4. Se mar sin an bua éan chuointe bháin bua drama túil deire ag fuireann amhána Sligeach an bPáirc Chrócaigh Chluiche Ceannais Nicky Rackard na bliana sa Chluiche tainmhach deire agus buirteá an corn a dul siar. Míle buchas as a bheith linn agus be míad a cainte ríist an tacha seachtain se chuún de Chluiche Ceannais Joe McDonough.